Langica tara na tumatutu runa, laisa u sua caisi satu turu ana, u maru kari gukana, mara saiape, rumia taku iare, kani'i guka kari sitakua tarari, u mupange pakia turu ana, u sua simiaeli laisa u sia caisi pakipusu, sipati varua satu turu ana, cu caisi rumia taku iare u mupange, mara pakia turua u maiapena, marua pakia turua kari tasanana, tumaleleve, u canika, maru cucu'u pakipusu ku para iaiasa sipamiana, tumua mairasu angasi palungunu, apu siri satu turua tumatutu ru kari tasanana, ini ciki tuase pata siaengeca, cucu ari pasua miamiaisa pakia turuana. Kani'i nani susua turua mairasu kari tasanana, tumua mamaini u maiapena, angasi kari saksaianana, kari putuna, kari cucu macusa kari aumuna, u patengasana karina tiapia pili u cani, ari a aisana sa aria langicana, u marua satu turua tiapilina sa tarana taku iarena, langica tarana tumatutu runa, laisa u sua caisi satu turuana, u maru kari kukana mara saiape, rumia taku iare kani'i, kuka kari sitakua tararia u mupange pakia turuana, mamisa u marua sipati varua susatena pakituru, angasi cu caisi rumia taku iare, tumua u mupange mara pakia turua u maiapena, marua pakia turua kari tasanana tumaleleve, siacu ngusua siria kaskasea saiapena, maiteasi cu sipata siaengeca sitasa miamiana. 國高中族語課程是一個必修課程，這樣子我們才有辦法來銜接。這個是我們在目前來講，我們國高中的我們老師們引誘的地方就在這裡。 Langica tarana tumatutu runa, satu turua mairasu kari tasana pakia turuana, ruamia simiungu laisa u cani caisi, apara iaseasa, auca u cani ngasana pakia turuana, cu caisi maru aria taisana, rumia tumututu runa, apua siri satu turuana tumatutu ru, mara satu turua aiapena, u canika, maru cucu'u amisa, sitakua mia aunana, tumua atesenge alala murua cucu tasana, atesenge memua pakia turua ku langica siaru mia kari tasanana, tumua mairasu angasi palunguna, apu siri satu turua tumatutu ru kari tasana, tumua angasi kani'ina, mataingale mavacange. 一步先設一個學系去培育我們學生比較好的族語能力、族語文化能力，然後就想要用所謂的加修40-50個學分，就讓他上線可以當族語老師的話呢，我是很擔心這個政策方向好像到底有多少成效，恐怕是有問題啦。 Langica tarana tumatutu runa, ari mualualu, maribucu makarikari kuka satu turua aiape u mupange pakia turuana, auca u cani aria taisana, cu caisi pakia turu langica tarana tumatutu runa, maru sipakipusua satu turuana u miape. Kani'i kari cucu macuna, maru hitu aria taisana, 東華 aria taisana, 清華 aria taisana, 台中 aria taisana, 國北 aria taisana, 台北市立 aria taisana, kani'i eneme aria taisana, apu siri laisa eneme tasana cucu macuna, saiape mara pakia turuana. 目前呢，我們有找了一些師培大學來談，他們有族語的能量。那我們在108學年度也先邀請了六所學校進來去做這個原住民族語言的開課。對，然後109學年度開始會正式啟動這個原住民族語師資的培育的這樣子的制度。 Amisa langica tarana tumatutu runa, cucu ari u masiakua mairasu pakia turuana, apu siri mairasu karina, sia u suaisa mairasu saiapena, ma aria kaskasea pakia turuana sipataresana, Pakari teke lha papu lha lhaksai ya na putu cucumacu lha aumu na sha usu waisa maira lhu shai ya pena. Bintia masha tulhulhu.